There you go. Looks like she's waking up. Did you really think you could kill my master and get away with it? After running away with your tail between your legs? You thought a weak woman would never come after you, didn't you? Mary, Mary. Like you said, your master didn't give us a choice. You're exhausted and really worked up. I feel weak. But when I got here, I was full of anger and power. What has happened to me? You had an overload you couldn't get rid of. Young technomancers are almost never told about things like that. It makes it harder for them to escape. You were alone, and all that power took over. Now you're empty. You should rest. I feel awful. Like I've been ripped to shreds inside. Was, ich werde dein Leid beenden. Ja, vielleicht unbedingt ermorden möcht ich es nicht, oder? Wie wär's denn, wenn mer ihr Medizin besorgen? The overload was too strong. You need help. I'll go find some medicine so you can recover. Genau, können mer dann mit der reden? Here, take this. It'll prevent any internal bleeding and get you back on your feet. I should thank you, shouldn't I? If I join you, will you teach me to prevent the overload? I could teach you how to do that, yeah. Some people even learn to use the overload without suffering too much from its effects. Are you going to sleep with me? Shaun did. Ja, das war doch e sehr direkte Frage, aber glaub so, ui, so schnell geht das nicht. Dann nehmen mer nur mal, pass auf. Nicht aus Verpflichtung, das hört sich ganz moralisch an, gell? If it happens, I want it to be because you want it to, not because you feel you have to. You can help me a lot, Mary, but you're not my slave. Maybe, but I want to survive. And if that's what it takes, it doesn't matter. Ja, ich glaub, andere Gründe wären besser, oder? I'll say it again. You don't have to, Mary. You should only give your body to someone if you want to, not treat it like a piece of meat. Before now, everyone used my body in exchange for my life, or for knowledge. I'll think about it. Thank you, Roy. Genau, Alter. Und jetzt haben wir die nächste Stufen erreicht. Und haben wieder zwei Fähigkeitspunkte. Und dann würd ich sagen, bauen wir da noch ein bisschen rein. Der elektrische Bogen, ja, das ist, glaub ich, gar nicht so schlecht. Und Gesundheit machen wir ein bisschen mehr. So, mit Mary haben wir schon gesprochen, gell? Was haben wir denn als nächstes für Aufgabe? Der Münzmörder. Versuche mehr über Mary zu erfahren. Was, Treffen mit dem General? Was denn für ein General? Vielleicht sollt man nochmal mit ihr reden. Hello, Roy. Can I do something for you? Pass auf, wir sollten noch ein bisschen was über sie erfahren. Dann stellen wir ihr ein paar Fragen. I was wondering. Pass auf, wie schaut's denn aus mit der Kleidung? You don't wanna change what you're wearing? Your dress is ripped to shreds. Not really discreet. No. This dress shows what I am. I'm wearing the ruins of a past that no longer exists. I've lost a lot, and it was my fault. Today I am just a pariah, a renegade being hunted by my peers. And yet, I'm also a new woman, freed from the bonds of my former conventions. Ja, gut, aber sie kann sich doch eigentlich was Besseres anziehen, oder? Das schaut ein bisschen assi aus, oder? Nehmen wir doch mal das da. You risk losing a lot more than what you had, like your life and mine too. You're constantly putting your life at risk, so why worry about trivia like that? I mean to stay like this. All right. Gut, das magst schon mal nicht ändern. Dann fragen wir mal, warum sie mir gefolgt ist. Why did you take the risk of following me? You would have kept your status with Abundance. I was livid. Shaun saved me, protected me, and I wanted to avenge him. Of course he was also using me, but at the time I didn't think things could be any different. So I followed you, to kill you. You said he saved you? Yes. Actually, I don't really want to talk about it. How did you become apprentice to the warden of a prison camp? It's a long story. I'm sorry. I really don't know you. I'd rather talk about it some other time. Ja, gut, wir können ja später aa drüber reden. I want to tell you something else. Aber sie kann ja mit uns mitkommen, oder? Come with me. I'd like to have you with me. With pleasure. I prefer being with you. So, sie zieht es vor, bei mir zu sein. Gut. Wenn's meint. Ja, wer ist denn das da? Mr. Temperance, I'm Devotion. General Honor Grant sent me. He'd like to talk to you. Strange kind of invitation, seeing how they're looking for me. I thought I had observed all the formalities. Please forgive me. If you fear for your life, please understand that the General does not currently wish you any harm. Now that's a relief. Are you sure you're normal? I believe so. On the other hand, I am only following the orders I've been given. Given your current situation, I suggest you go to him through the Tyrville Underground. You sure got the right name, don't you? Devoted and calm as they come. Yeah, all right, I'll go. And me? Am I invited too? I think you can come too. We didn't know Mr. Temperance had a companion. That explains why the invitation didn't mention you. Please forgive us. I think I'd like to go too. Ja, wollen wir sie mitnehmen, oder? Ja gut, ich glaub, was gescheiter, nicht, dass er en Blödsinn macht. Okay, let's go together then. Ja, und jetzt? Gehen wir, oder was? The General's waiting for you in his quarters. Once again, seeing as how you're a fugitive, we suggest you go by the Tyrville Underground to get there. Ach so, wir müssen selber laufen. Ich hab gemeint, das geht automatisch. Na ja, gut. Ui, das schaut die fertig aus. So, durch den Untergrund hat's gesagt. Das heißt, wir müssen erst einmal wieder in die Slums hinten. Und das meine ich war da hinten. Also da war mir Innocence, war mir da lieber als Begleitung als die Psychotante da hinten. Ja, die hat irgendwie Schuhe an. So, pass auf. Ach, da schau her, die sind wieder wach. Machen wir mal den da. Und hauen wir ihm einen über die Rüben. Aber was treibt sie da hinten? Ja, du lässt dich erwischen, du musst mal zuhauen. Nicht da lang rumzaubern. Und vielleicht auch nicht unbedingt mir erwischen. Oida, das is ja gemeingefährlich. Oida, du musst schon die Gegner treffen. Pass auf, jetzt müssen mer links abbiegen. So, das müsst dann mal stimmen. Wo is links abbiegen? Ja, da drinnen haben mer's doch aufgeglaubt, oder? Aber da geht's scheinbar weiter. So, jetzt sind mer scheinbar in Teerville. Und wir suchen ja den General, gell? Da bin ich mal gespannt, was das für ein Typ is. There! Kill him! So, ich kümmer mich mal um den Typen da. Oida, der schießt mir die ganze Zeit auf, ey. Das is natürlich wunderbar, da schießt er auf. Ja. Das war natürlich wieder klasse. Ach so, wir waren da herum. Gut, das war nicht ganz so tragisch. Also große Hilfe is es nicht grad. Weg dort. Und der weg dort. Der Trottel. Jetzt muss ich mich dringend heilen da. So, jetzt is der Schütze weg. Da möcht mich der verscheißern, oder was? Den triff ich ja gar nicht. Dann eben mal auf die Tour. So, war's das? Erst einmal schon.